Sağdaqlardan il qalamdan sağ. Ya bu bizim dostlarımız. Ya ömürdeki dostlarımız. Qalası ömürdeki dostlarımız. Biz de yerden. Koydum sürmeyimi oylarım girişim ay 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 la bir soray baktım arauna stebalar boyadım ay bizde bugün Dalton obrazı matrisa men bırak kurmayayım matrisa bəs situ aytdı atdım ha ya sonda şardı ya kaza tekstil kolemiz matrisa matrisa espa 17-ci etajın üstünə laqtıb qoyduq ay sen de qanday Sen jalpı ne ойлайсың өзіңнің бүгінгі киімің туралы? Мен кім мектепте өзінше әдемі көрінгісі келетін бала. Қарауымды әкел сен сәлі. Шаудап сөйтіп кел сенің қана. Серке Андре бергендер дим жүр сені тұрма. Бітеміз мұңды бірге. Ашамыз жаңа түрме. Жасқара кәрігеді. Әсері бәрімізге. Құпыңы бәрін құрту. Санаң Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге Альфа, Ионың мүшесі Энби, Кози, Ай, Дар и Абу. Бүгін өте біз үшін маңызды күн, өйткені біздің альбомымыздағы Аялдама деген әнімізге акустик версия түсіріп отырық. Яғни бэндпен, я өте жақсы болады деген ойдамыз. Көресіздер ғой қалай болатынын. Бірақ андай бар, чуть-чуть қобалжу, қызық. Далада еще крыша да түсіру, мені көрсетіп қояйын. Крыша. Қыз алдымды дерге, айналдырып құйып қойдым жөлмейіме. Ойларым керешім ай айғайлай. Сіздерді екінші рет таныстырым кеп тұр. Бұл біздің сол баяғы, я, краш, битмейкер, Джонни Депп. Бірақ бәріміз оны бәбәдіміз деп болды. Ой, кешіңіз жүреді. Бәріміз оны Жанат аға деп атаймыз. Эйке, Джонни Депп. Краш қоя. Краш болса, но комментарий жазып көттіңіздер. Бүгін туған күні? Йо-майо, бүгін жаңатылған туған күні. Қаншаға келіп жатыр деп ойлайсыздар, комментарий жазып көттіңіздер, бірақ сіз айта беріңіз. Айтпаймын, мен неғып айтамын. Айтпайды ол, неғып айтады ол? Мен айтамын. Жақсы, 34-те. Түк құсамайды ғой. Және де бізде Мәке. Ассалаумағалейкум. Мына витті қараңыздаршы, мына жақтағы витті. Именно менімен тұрған кезде мына вит керемет. Иә, содан кейін айттым балдарға осы жерге түсіңдер, бірақ мен де боламын, сол үшін керемет болады деп. Бұл өзіңе көп алатын продюсер. Сол, ассалаумағалейкум, съемка керемет болып жатыр. Әр күні еңбектеніп жатырмыз, ұйықтамай тұрмай, сол үшін сіздер әрқайсыларыңыз комментарий жазып, бағалап, қолдап жіберсеңіздер, нұр үстіне нұр. Рахмет сіздерге осыған дейін де қолдап жатқан қолдауларыңыз үшін. Бүгін біз достарымызға көмек тесейік деп, қолдау көрсетейік деп келген тұғымыз. Мына балаларды кім краш деп санайды? Мен краш болсам лайк басыңыздар, Кози краш болса комментарий жазыңыздар. Мына балаларды танымаймын вообще. Мінекей, мінекей, сөмкіміз да аяғына жетіп қалды. Бәрі жақсы өтіп жатыр, бізге ұнап жатыр. Үйдің төбесінде енді басқаша сезім екен, мен өзім бірінші рет келіп тұрмын негізі крышаға дейін.
жанымда маскара атпас менеке байрақ кім басқа. Бүгін біздің съемкамыз бітті, аяқталды. Өте душевно өтті, өйткені даланың ауа-райының өзі де андай жаңбырлы болып тұр. И еще плюс, біз деген осындай выпускнойды шынымен сезініп көрдік өмірімізде бірінші рет. Бірақ та енді өзіміз біз прям бәріміз выпускнойға бардық деп айта алмаймыз, бірақ осындай мүмкіндік туды, біз соны сезіндік. Выпускниктар, осы жылғы сіздерге сәттілік тілеймін, керемет бітіріңіздер. Сау болыңыздар, сіздермен бірге болған Йорбу Абу Альфа.